Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is HMD Charity Foundation here in the Gambia. We are currently in Labakoreh to open a Osusu water project in this community. This water project will serve 1,500 people, and it will also serve 10 tap holes. To all of you that have subscribed for the monthly Osusu project, this is where your Osusu project has been invested. Ka bo jaŋ ne ka taama, doolu ka taa fo last tonkoŋo to jaŋ ne, Yuna Maafaŋ, i ka jiyo bii. Doolu ka taa Mariama Kunda marsewo to ka jiyo bii. Feŋ te fo n na ɲiŋ pompoo la tiɲaa. Ntolu ka ɲiŋ tubaaboolu la ɲiŋ tankoo, ɲiŋ ne keta moo foloo ti miŋ ye ntolu la jii kuwo talaa. Secondly, wo mu atolu le ti. So, m be atolu daani la. Baa atolu ko, atolu mu banku diŋolu le ti. Atolu faŋo le ka ali buloo bula ali la jifoo kono, ali ka a ke moolu ye Ala niŋ kiilaa ye. Wo Ala niŋ kiilaa miŋ ali ye a murundi ntolu kaŋ jaŋ to. Gambia fannaa wo fannaa la, moo be daa wo daa miŋ ka jii kuwo kumbu, jiyo Gambia maŋ ɲaŋ na a kumbu la. Ala wo Maarii, Ala ye ali bula wo moolu kono. Fondinkewolu mu ali ti, Ala maa Ala ye ali ke keebaa ti, niŋ ali ke keebaa ti, a ye n niŋ ali bee ke keebaa kummaalu ti, a ye n ke misilimewo ti, a ye n ke so saabu ɲimmaa, Ala niŋ a la kiilaa horomoo to.